Good evening, brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Hearts all filled with sadness, Saint should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year, if it be His holy will. Like you, I long to be ever-glorious friend, and eternally love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of his great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed.
Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dei kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dei mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dei kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang ligabos. Sa liwat, Diyos marahay na banggi sa indo mga tugang, ngunyan Webes sa ika-18 na simana sa ordinaryong panahon. Isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by the following: Hesmundo family, Mrs. Evelyn Sabalboro and family, Agnes Almonte, Buena Obra family, and Anonymous. Thanksgiving for Annie and Henry Primavera and family by Annelyn Primavera. And Thanksgiving for the gift of life of Chantel and Gian Bausing by Joe and Donna Bausing and family. Special intention for continuous healing of Medyo and Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family. Special intention to pass the August 2025 electrical engineering exam by Ian R.J. B. Moran, and for healing and speedy recovery of Andy Wang and Christian Mela. Special intention also offered by the following: Christy Aklan and Franz M. Grajeda. For the eternal repose of the following souls: for the souls of Wilma and Alan, offered by Mendina family; for the souls of Delma and Daniel, offered by Bermejo family; for the souls of Caetana, Nieves, and All Souls, offered by Mr. and Mrs. Eddie Chan and family; for the soul of Teofilo, offered by Maceda family; for the soul of Renato, offered by Lani Reganit; and for the soul of Antonio, offered by Josie B. Ret.
Matindog na po kita gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kita nagkakatripon sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Apisar na Huwebes ngunyan, kaya kita may novena sa kaumawa ni San Judas Tadeos. Ngunyan man, ginigirundum niya to si San Sixto Ikadua, Santo Papa, Martir, asin ang pag-iriba niyang apat na diakono. Kansin na nagmimisa, dinakop nin mga soldado sa sinpinugutan. Kan ikatulong siglo, itong panahon. Some days after that, ang diakono ng si Lorenzo, yuman pinugutan kipayo. Siyan patron kan tiwi, San Lorenzo. Siriman kaibanan sa piyestang ini, ang si San Cayetano, padi, na bilog na dinusay ang buhay niya sa pagserbis sa kagurangnan, lalo na sa mga pag-ataman kan mga mayhelang. Nagpundar man siya nin komunidad, nin mga padi, na ang katuyuhan, isa buhay asin ibalangibog ang ebanghelyo. Lugod ma-inspirar kita kan buhay ninda, kita man maging saksi sa pagkamuot nin Diyos sa katawuhan. Nganing magkanigong magdulot kaning atang rumdumon pagsulsulanan sa tong mga kasalan. Jesus na kagurangnan, binabagumuan sa mong buhay, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Jesucristo, pinapatawad mo ang sa mong mga kasalan, Kristo mahera ka. Kristo, mahera ka. Jesus, nakaguranan, danay mo kami sinusurog sa tubang kan sa imong Ama, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugos sa toon Diyos na makakaman, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran, Amen. mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo asin mga martir na ginigirumdum niya tungunyan, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mo nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo niya to ang enot na babasahon. Ginono sa libro nin mga numero. Ang bilog na katiriponan kan mga aki ni Israel, nag-abot sa desyerto nin Sin, kan enot na bulan, asin nagpamugtak sinda sa Kadesh, duman nagadan si Miriam asin ilinubong. Huli tadainin tubig na nakoa, ang bilog na katiriponan nagkasararo tumang ki Moises asin ki Aaron, naanggot ang banwaan ki Moises asin nagsabi, Marahay pang nagadan kami kaiba kan samong katugangan sa kamot nin kagurangnan, ta daw ta dinaramo ining kasararo aning kagurangnan digdi sa desyerto, tanganing magkagaradan digdi kami, asin an sa mga hayop. Ta ano ta kinuamo pa kami hale sa Ehipto,
Kung dadarahon man sa nadigdi sa maraot na ining kamugtakan, daidigdi nin trigo, nin higos, nin ubas, o minsan ano paman, mayo ngani nin tubig na naiinom. Naghale si Moises asin si Aaron sa atubang kan mga tawo, dangan nagpasiring sa tata, kan tabernakulo nin paghororon. Duman, idinuko nindaan sa indang lalawgon, an kamurawayan nin kagurangnan nagpahiling sa inda, asin nagsabi an kagurangnan kay Moises. Kuaha ang sungkod, asin kaiba an sa imong tuga na si Aaron, tipuna ang katawohan, sa atubang ninda, sabihin nindo ang gapo na pabuluson ang sa iyang tubig. Hali sa gapo, makakakua kamo nin tubig na inumon kan mga tawo, asin kan sa indang mga hayop. Kinuha ni Moises ang sugkod duman sa namugtakan sa atubang ning kagurangnan, siring sa ipinagbuot sa iya. Tinipon niya asin ni Aaron ang katawohan sa atubang kangapo, asin nagsabi, "Magdangog kamo, mga matumang na tawo, papabulusan kamo nin tubig sa gapong ini." Dangan itinaas ni Moises ang sa iyang kamot, asin tinumbol ang gapo nin makaduwa, asin buminulos ang kadakol na tubig na iinumon kan bilog na katiriponan, asin kan sa indang mga hayop. Alagad ang kagurang na nagsabi ki Moises asin ki Aaron, "Huli tada ika mo naniwala sa ko sa pagpahayag kan sa kuyang kabanalan sa atubang kan mga aki ni Israel, bakung kamo ang magdadara kan banwaan na ini sa daga na itinao ko sa inda. Iyo ini ang tubig sa Meriba. Duman ang mga aki ni Israel nakisuhay sa kagurangnan, asin ipinapahayag niya ang sa iyang kabanalan sa atubang ninda. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Kung ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Madya sa dakulang kaugmahan, awitan ang kagurangnan, ipagrokyaw ta ang gapo nin sa tuyang kaligtasan, magpamugta kita sa iyang atubang, asin magpasalamat, ipagrokyaw ta siya sa mga awit na maugma. Kung ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Madya magduko kita asin magsamba, lumuhod kita sa atubang ning kagurangnan na sa tong kaglalang, siya ang sa tuyang Diyos, kita ang sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kung ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Kung ngunyan maghinanyog kamo kan sa iyang tingog, hari nindo pagpatagasaan sa indong puso siring sa Meriba, siring ka itong aldaw sa masa duman sa kadlagan, kan pinagtukso ako kan sa indong mga magurang, pinagbalo ako minsan, nahiling nanindaan sa kong mga gibo. Kung ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hari pagpatagasaan sa indong puso. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot ni Jesus sa runa na inaapod si Caesarea de Filipo, siya naghapot sa iyang mga disipulos. Si Isay sa paghuna kan mga tawo, an aki nin tawo, nagsimbag sinda, may naghuna na siya si Juan Bautista, an iba na siya si Elias, asin ang iba na siya si Jeremias, usaro sa mga propeta. Danga naghapot sa inda, "Kamu man, si Isay ako,
para sa Indo? Si Pedro nagsimbag, ika ang Kristo, ang aki nin Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, paladan ka Simon, aki ni Jonas, huli iyan dai ipinahayag sa imo, nin si Isay man na may laman asinto lang. Ipinahayag iyan sa imo kan sa kong Ama sa langit. Ngunyan sinasabihan ta ka, ika gapo, asin sa ibabaw ka ining gapo, papatindugon ko an sa kong simbahan. Asinan kapangyarihan in kagadanan, dai makakadaog sa iya. Ipapaniwala ko sa imo an liyabe kan kahadian ni langit. Ano man na gapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Ano man na hubadon mo sa daga, huhubadon man sa langit. Dangan pinatanidan ang mga disipulos na dai ipag-usip sa kiisay man na siya ang Kristo. Puon ka ito, nagpuon si Jesus, magpasabot sa iyang mga disipulos na siya dapat magduman sa Jerusalem. Magtios nin makuri asin sa kamot kan mga senadores, mga puonin kapadian, asin mga eskriba, gagadanon asin sa ikatulong aldaw, mabubuhay liwat. Isiniblag siya ni Pedro asin sinagwi. Iligtas ka nin Diyos kagurangnan, dahil man lugod mangyari sa imo. Si Jesus nagsalingoy asin nagsabi ki Pedro, sumibog ka Satanas. Saro kang kaulangan para sako. Ulitaan isip mo bakong sa Diyos kundi sa tao. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Kun haputon kita ni Jesus ngunyan, arog kan hinapot niya sa mga disipulos kan panahon, si Isay ako para sa Indo. Ano daw an isisimbag ta? Ang hapot na ini, nangangahulugan na nganing may maisimbag kita, igo kitang personal na encounter with Jesus. Siguro sa Ingles, aramin doon pagkakaibakan. To know the person and to know about the person. To know about the person, dakul kang nadangog, manungod sa taong ito. May mga nabasa ka, manungod sa taong ini. Siguro sa news, may nadangog ka, sa mga chismis. Daidig di imbuelto an personal encounter. Pero to know the person implies na nahiling mo siya, nadangog mo, nakaistorya mo, igwa kang personal relationship with Him. Kaya pighapot siya sa mga disipulos, sa 3 years nang kaiba-iba niya sinda. So, introduction ni Jesus, ano ang paghuna kan mga tao, dapit sa ko. Sabi da angaya, ikasunod ang ninda, ikada angaya si Elias, Jeremias, si Juan Bautista na nabuhay liwat, usaro sa mga propeta. Pero ang talagang hapot ni Jesus, who am I to you? Siguro, iguana kitang masisimbag mga tugang. Anong mga paagi na nasasabatan taan kagurangnan? Ngani kitang base na may maisimbag. Ansaro sa paagi na nasasabatan ta si Jesus, kung nadadangog ta, binabasa ang tataramo ng Diyos.
hali sa banal na kasuratan. Tadyan, si Jesus nagpapamidbid personal sa satuya. Lalo na kung irinurukyaw, ibinabalangibog. Kung bukas ang isip ta, ang puso ta, napupukaw kita na magsimbag din pa'y may pagtubod, we are able to encounter the presence of Jesus. Kung kita pirming nangangadji, lalo na sa laog kan pagtripo na ini sa Santa Misa, asin kung kita naghuhurup-hurup kan mga pangyayari sa buhay ta, mga events na kung saan naghihiro ang kagurangnan, na i-encounter ta sa prayer, sa pagpamibig. Kung kita nagtatabang sa nagkakaipo, na daing interest na balusan, kung kita dedikado, honesto, minasaklulo sa mga nagkakaipo, naghihelang, may problema, nagdadangog kan mga may problema, kagabatan, kadipisilan sa buhay, asin natatabangan ta sinda, nasasabatan ta ang kagurangnan. Ta sabi ni Jesus, whatever you do to the least of my brother and sister, you do it to me. I was hungry, you gave me food. I was thirsty, you gave me drink. I was naked, you clothed me. Ano man na ginibo mo sa imong kapwa, lalo na sa mga kasaradayan, ginibo mo sa kuya. So dakol na paagi mga tugang na ang kagurangnan nasasabatan ta. Kaya igo kitang maisisimbag sa iya. Lugod, arog ki Pedro makasabi kita, ika ang Mesiyas ang Kristo. Ika ang sakong tagapagligtas kan kinaban. Ika ang best friend ko. Ika ang kahulugan kan buhay ko. Kung daig kakagurangnan, daing meaning, daing papadumanan ang buhay ko. Ika an ever faithful friend. So best friend ko, so agum ko, unfaithful. Pero ika, daig mo ako babayaan. Mga arog kaan na mga affirmation. Bunga inikan sa tuyang pakisabatan sa kagurangnan. Digditabi sa enot na pagbasa, nadangugta, sa mga Israelita, kulang pakipagkamidbid ki Yahweh sa Diyos na nagligtas sa inda. Tasabi digdi, nagrebelde sinda. Apisar na dakulo ng pangyayari sa buhay ninda, na ang mahal na Diyos nagpahayag kan sa iyang kapangyarihan, kan sa iyang pagmakulog na iligtas ang banwaan, nalingawan inigabos kan banwaan ni Israel, kan sinda napaha asin nagutom duman sa disyerto, nagrebelde sinda ki Moises, pigbasol ninda si Moises, dinarangayan nindo kami digdi, tanganing magadan sa gutom sa paha. Aktualmente, bako si Moises ang pigrebildehan ninda, kundi ang mahal na Diyos. Ta si Moises kasi Aaron, instrumento man sa nanin mahal na Diyos. Aram ni do kung nga taan sarong tawo nagiging ingrato, nagiging rebelde, kung kulang sindanin pagurumdum sa mga karahayan na ginibo sa inda. So Israel, nakimahera ki Yahweh na sindatabangan na makahali sa kauripnan sa Ehipto. Kaya nagibo ang Diyos nin wonderful acts. Ang saro kay ni so number 10, so nagkagaradan baga so firstborn sons kan mga Egyptians, daing nagadan sa Israel. Kaya tinugutan sinda kan Pharaoh na makahali na sa kauripnan sa Israel. Kan sinda masusuko na kan mga soldados kan Faraon, nagbukas baga so dagat, asin nakaagi sindan ligtas. Kan sinda nagutom, tinawan sinda kimana, hali sa langit. Dakulo na karahayan na ginibo ang Diyos sa Israel. Ngunyan, para daing tubig. Pigpara, basol ninda si Moises kasi Aaron. Gagaradan nung kami ninudigdi sa disyerto. Maray pang day na kami naghali duman sa Ehipto. Because they forgot
na wara sa memorya ninda ang mga karahayan, ang pagkamayrakon, mamumuton ni Yahweh. Yung tabi nangyayari ko minsan sa mga aki na minarebuilde sa magulang. Nalingawan sa sakripisyo ni Papa kasi Mama. Nalingawan. So grabing pagtios na inagihan ninda, tangani sa nang makaeskwela, makatapos pag-adal. Alagad nga tataigong mga aki na sa katapos-tapusi, maraot ang buot sa magurang, kulang kipagrumdum. So let us use our memory to remember the loving acts of God sa buhay ta. The loving acts of our parents and people around us. Igo nga ni kaiyaman pagaki, best friend mo, ginibo mo ang gabos, nganing tabangan sa best friend mo. Sa katapos-tapos, ikapasusala, ikapasupigbason. Halipot ang memory. So let us learn from the first reading. Dito pag-arugon sa mga Israelita na nagrebelde in spite of the fact na si Yahweh ang Diyos. Mabuuton, marahayon, mapasinsyahon, pigtaoso sa indang pangangaipo, pigligtasinda. Lalo na kan magdigdi ang bugtong na aki din Diyos na si Jesus na nagdusay kan buhay niya sa krus. Kita dapat ipako sa krus. Alagad siya so nag-ako kan kagadanan. Nganing kita mapatawad, mailigtas, makaabot sa kamurawayan, makabalik sa kahadean kan Ama. Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa kuwasinan sa hindungatang, magkanigong akoon kan Diyos samang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan, nin sa imong mga santos, San Judas Tadeo, Papa Sixto Ikadua, asin mga pag-iribang martir, ako aan sa mong mga dulot, asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Maninigo dapat, matanos, nakakaligtas, danay minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, nganing ini magindanay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit no na katukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo, nin mga angheles, dusay sa imo, an isip kami nagsasara nung nagkukurahaw asin nagsasabi.
kagurangnan ni kanagadan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat binakini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dako, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaiba ka sa mong Papa, si Leon XIV, ang sa mong obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanging kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeos, Papa Sixto Ikadua, asin San Cayetano, asin gabos na santos na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyang ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan nin kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Tanda na kita magturugang, magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro. Uya sa Jesucristo ang bugtong na aki nin Diyos na buhay. Ang kordero na nagpapara kan mga kasalan kan ginaaban, paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo, ni ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Day po Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Please all kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did his power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in his power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of his love. Amen. Please be seated.
Mamibi kita. Diyos Ama, sa imong Espiritu, namimibi kami lugod, ang sakramento na samuyang inako ngunyan, darahon kami sa imong irokan, kung sainan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, ininahagad mi, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa magkapirang announcements. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,146 as in 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 4,429 pesos as in 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,741 pesos. Sa mga maut po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga items sa opisina. Ang nakolekta niya tungo niya na bulan nin Hulyo hali sa tada canisters, igwang total na 35,535 pesos as in $100. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po nakuhahon sa opisina o sa mga tao sa likod ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Agosto. Sa giraray, ang sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, sa load asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maut po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, sarong 2,000 pesos, apat na 1,000 pesos, duwang 500 pesos, sarong 400 pesos. Mga devotee, 3,000 pesos, asin sarong 500. Pamplona and Balbin family, 500 pesos. W, 500 pesos. Benitez family, 200 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo, maghagad nin bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakaman sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa indonin katalingkasan na nagdadanay, ipamanan niya lugod sa indoan buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niyan sa iyang tataramon, sa indong puso asin panuon kamo, nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit no na pamana. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.